El viento, lánzalo. Dime a ver, vos, me voy mañana. Aguanta, Ale, que no haga viento, es. Yo lo observo, sin problema, aquí mismo lo resuelvo. Ahí, ahí. Pero si me la llevo, saben que ya no vuelvo. Buena la muchachos, aquí en la fogata. Pa' ti la pepa que me tienes buscado. Aquí siéntense, no pueden sentarse. Que te tengo mojado y todavía. Salud ahí para los... Cierra la boca, mi hermano. Esa es, estamos aquí activos. No tengo acceso Con la fogata en la playa. pueden ubicar. Estoy ubicado. Con la playa son justo las 10 y 20, 10 y media, 10 y 29. Nosotros si lo encuentras. Un saludo, Tati, dígale a la gente. Saludos para toda la gente de Bata. Esa es. Dime a ver, vos, no, mañana si me vuelvo. Mientras ella baila, yo lo observo. Aquí vea la comida. Enseña, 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 enseña. Esa es. Bueno, yo sí no voy a asar. Búsquete un palito que le des la Esa es. Sin problemas, aquí mismo lo resuelvo. Pero si me la llevo, saben que ya no. Saludos aquí los muchachos activos, ya saben, con la fogata en la playa, ya casi las 11 de la noche. Fuiste roleado. Llegaste a la villa, saca huileado.